Hadien wa da yoh i ujor na ki kattu katni ki chnong chnong ha ka West Jaintia waroh hi kawi. Tæ i na ka seiñ HITO West Jaintia chirup wa ka Jowai Circle da wan i u ri pait ri sali ha kiwa boon ki kattu katni ki bynta yong ka CHC, nadooh katai ka Ummulong hadooh heini ha Namdong. Hynrei wan wan i heini ha Namdong, mar sien psiah i neitai na entry, chem i toh i pyrtuit i nam yong kani toh ka CHC, hynrei i kam yong ka toh dang man ko kam ka PHC. Tæ lada pait i na u surok, mar i psiah i ktieh iwa cherkhai, ngi u ong. Heipor slap ngait jeng ki patient, mar u ong ki heini, mani i saja, i jingjar hadooh kattæ kattæ. Mani i mem u pynyutnat hapoh ka imlang ka sahlang, hapoh ka chnong ka thaw. Tæ lada pait na ki ambulance, mani iwa hadooh kattæ kattæ. Yoh i ka jingtip na ki kattu katni, ki ong ki hawa em iwa chitom, ka ambulance daw wan ka na Nartiang, yow wan thooh ka iwa chitom neini, yow li wan booh chadooh cha Nartiang biang. Hynrei man i sñiawthooh i por i man iwa kordor. Khamtam hei kjut hei chitom. Lada jia wa em iwan iwan i man emergency, nga ya jingktah ka chiboon ya ki kattu katni. I na ka seiñ HITO, booh i ka jingkyntu ya ka sorkar. Ka sorkar ko man ko wa khlieh dooh, ko wa ye pynbiang, ko wa ye pyndap ha kiwan kiwan kiwa boon ki bynta ki yong u paidbah ha ki imlang ka sahlang. Nga ya jan chiboon hi jingdawa, iwa u bru hi tang dawa katni. Tæ deiwa pyrchah hei toh wa i chem ne heini, dap dei sñiawsih wa lada pait i biang yong kani hospital man i u duna hadooh kattæ kattæ. Mem biang ba. Booh ka jingkyntu ka sorkar wa leh ki kamram yong ka. Ka sorkar pyndep ki kamram. Yow krum lada pait i kiwa boon ki minister ne ki MLA hapoh kani ka jylla yong i, sñiaw ya kata ka lak ka klur yong ki. Hynrei lada pait wan i chi ki bynta kiwa toh chakri ya ka sorkar, hadooh kattæ kattæ wa riaw. Ham e u man kamtæ, booh ka jingkyntu. I daw lai cha ka minister hei toh wa ini. U kyrsu kyntu, u pyndep ka lura lura, u pynbiang pyntoh ka lura lura. Ini toh i jingdawa yong u boon wa lang, i jingdawa yong na ka seiñ HITO. Man iwa jor, man i kwah i man toh iwa seisoh. Next ni i na liang ka HITO West Jaintia Hills District da wan pait i ya kani ka CHC heini ha Namdong. Heini jingwan i chem i chiboon kitæ ki jingduna kat, kamwa toh man kani ka CHC. Nadooh ka ECG le ym em, ka ultrasound, X-ray, kini jingsakhiat toh kam ka CHC toh em ki, tangwa chem i heini hapoh Namdong kini toh man ki kum em. Tæ lada pait i chiliang ki staff nurse, hei jingsakhiat kam ka CHC toh em ko 10 11 ngut, tangwa chem i du san ngut donhi. Nadooh wa dep ki u transfer ki du ki ar ngut, wat kitæ ki ar ngut le replace tæ ki. Na liang doctor le i jooh hi, hei jingsakhiat toh em ynru ngut, tangwa i na liang ka seiñ chem i du le ngut donhi. Wat na liang ka thaw thiah, chem i du 13 ngut donhi ki general, 13 ngut ki thaw kha khonbo. Kam ka CHC toh em ko 50 plus. Tæ lada pait i chiliang yong ka emergency le, dang man ko ka duna, neibhah wa ki nurse le duna ki, ki doctor le duna ki.